السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه أولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا ولا يبدلنهم
من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. ये आयत जो मैंने तिलावत की हैं, demin okudum ayeti kerimeler Nur suresinin ayeti kerimeleridir ve İstihlaf ayeti öyle bir ayettir ki bu ayette Yüce Allah müminlere hilafet vereceğini beyan etmiştir, cari edeceğini beyan etmiştir. Bundan sonraki ve önceki ayetlerde de nasihat etmiştir Müslümanlara ve bütün bu ayetlerde Allah ve Resulünün itaati ve itaati emredilmiştir. Eğer bu olursa ancak o zaman Yüce Allah hilafetin mükafatını verecek. O zaman verdiği sözü tamamlayacaktır. Yüce Allah korkuyu emniyete dönüştürecek ve düşmanları onların sonucuna götürecektir. Bu ayet-i kerimelerin meali şöyledir. Müminlerin cevabı Allah ve Resul'e çağrıldıkları zaman onlar arasında karar versin diye şöyle olur. Derler ki biz dinledik ve biz itaat kabul ettik. Ancak başarıya ulaşanlar da ancak bunlardır. Her kim Allah ve onun Resulüne itaat ederse ve Allah'tan korkarsa ve onun takvasını benimserse onlar başarıya ulaşırlar. Allah-u Teala'nın adıyla yemin ederler. Eğer sen onlara emir edersen onlar mutlaka evden çıkacaklar hemen. De ki yemin etmeyiniz. Bizim emrimiz yalnız bir itaat etmenizdir ki maruftur. İtaat olarak kabul edilir. Allah-u Teala sizin yaptıklarınızdan haberdardır. De ki Allah'a itaat edin ve onun Resulüne itaat edin. Eğer onlar dönerlerse bu Resul üzerinde kendisine verilen sorumluluktur ancak ve size verilen sorumluluk sizin üzerinizdedir. Ve eğer siz ona itaat ederseniz hidayete ulaşırsınız. Ve Resul'ün görevlisi yalnız sözü ulaştırmaktır. Onun sorumluluğu. Allah-u Teala aranızdan iman edenler ve imana göre uygun edenlere söz vermiştir. Onlara mutlaka yeryüzünde halife kılacak. Daha öncekileri halife kıldığı gibi. Ve onlar için sevdiği dinlerini kendileri için onu kuvvetlendirecek ve onlar korku durumundan sonra onlar için emniyet durumunu dönüştürecek. Onlar bana ibadet edecekler ve başka bir şey bana ortak koşmayacaklar. Ve her kim bundan sonra da inkar ederlerse onlar fasıklardan olacaklardır. Hepiniz namazları eda edin, ikame edin ve zekatı verin ve bu peygambere itaat edin ki merhamet edilesiniz diye. Ey muhatap, hiç düşünme ki kafirler yeryüzünde bize kendi planlarıyla bizi aciz kılacaklar. Onların yeri cehennemtir ve orası çok kötü bir yerdir. Kısacası her söz Yüce Allah
açıklayarak beyan etmiştir. Siz 1000 defa iddia ederseniz ki siz müminsiniz, iman eden kimselersiniz, ancak her imtihanda, sınavda ve her denemede sabit kalarak Allah ve onun Resulü'nün buyruklarına şerh-i sadr ile, kamil iman ile amel etmezseniz başarıya ulaşamazsınız. Onun için gerçek başarıya ulaşmak için ve murada ulaşmak için Allah-u Teala ve Resulüne tam olarak itaat etmek gereklidir. Yüce Teala'nın emirlerine, Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için onun korkusunu kalpte tutarak ki o benim sevgilim, Allah'ım beni bir amelimden bana gücenmesin. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmek gereklidir. Ve aynı şekilde takvadan yana olmak gereklidir. Her iyilik ve güzel ahlakı şu ile yapmalıyız ki Allah-u Teala'nın buyruğudur. Bu olursa ancak o zaman başarılar elde edilecek. Ve Allah-u Teala tarafından emniyet dahi nasip olacak. Eğer biz muhasebe edersek çoğu zaman biz görüyoruz ki itaatın yüksek seviyesine biz ulaşmıyoruz olduğu gibi, nasıl ki olmalı. Eğer bir söz üzerinde bir amel edersek de istemeyerek amel ediyoruz. Rızamızın aleyhinde olanları, Allah-u Teala ve onun Resulü'nün buyruğu, itaat emri vardır bu ayet-i kerimelerde. Bu hilafeti cari tutmak sözüyle bununla ilgili ayetlerde vardır. Yalnız Allah-u Teala sanki diyor ki hilafet nizamı dahi Yüce Allah'ın ve onun Resulü'nün buyruklarına ve nizamının onun bir parçasıdır, buyruklarının. Onun için hilafetin sözlerini amel etmek dahi bizim için gerekli. Bu Allah-u Teala'nın buyruklarından bir buyruktur. Hatta kavmi, ulusal ve manevi hayatı cari tutmak için müminler için bu son derece gereklidir ki itaat seviyesini yükseltsinler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuraya kadar beyan etti. Her kim benim görevlendirdiğim amire itaat ederse o bana itaat etmiş olur. Bana itaat edenler Allah-u Teala'ya itaat etmiş olur. Aynı şekilde benim amirime inkar edenler, itaatsizlik edenler bana itaatsizlik etmiş olur ve bana itaatsizlik edenler Allah'a itaatsizlik etmiş olur. Demek ki halifenin itaati genel amirden daha üstündür, gereklidir. Çok daha gereklidir. Kalp şerhi sadr ile kamil itaatin örnekli ashabların hayatında biz nasıl görüyoruz? Onun bir örneğini ileri sürüyorum. Bir savaşta savaşın kumandası Hz. Halid bin Velid radıyallahu anh'un eline verildi. Ancak Hz. Ömer radıyallahu anh belli bir sebepten dolayı onu değiştirdi. Ve tam savaş esnasında o değiştirildi. O durumda halifenin emri geldi. Şimdi kumanda Hazret Abu Ubeyda'ya verilecek. Onun eline verilsin. Hazret Abu Ubeyde radıyallahu anh şu düşünceyle ki Halid Velid radıyallahu anh çok iyi bir şekilde kumanda yapıyor. Ondan almadığı sorumluluk üzerine Halid bin Velid dedi ki siz hemen benden bunu al çünkü Emirül Mu'mininin emridir. Ve ben hiçbir şikayet olmadan kalbimde hiçbir düşünce
getirmeden kamil itaat ile sizin altınızda iş yapacağım, çalışacağım. İşte bu itaatin seviyesi bu ki bu müminde olmalı bu. Öyle değil ki eğer bir insanın lehinde bir karar verilirse şikayet etsin. Bir görevli uzaklaştırarak başkası görevlendirilirse iş yapmayı bırakalım. Her kim böyle yaparsa onda itaat yoktur. Allah-u Teala'nın korkusu da yoktur ve takva da yoktur onda. Şimdi ben öğrendim ki bazı sadırlar öyledir ki Haziran'da kendi zamanlarının değişmeden önce yeni yasaya göre şu iş için iş yapmayı bıraktılar ki biz şimdi niye çalışalım? Bu yalnız şunun için mi çalışıyorlardı ki biz de görevde kalacağız? Sorumluluklar Mayıs, Haziran'da onların yapmaları lazım, ona dikkat etmiyorlar. Böyle bir düşünce kendi dini işte hıyanettir. İkincisi bu isyankarlıktır ve kendinizi hilafetin itaatinden dışarı çıkarmak demektir. Onun dairesinden. Çünkü biz şimdi halife bu yasayı kabul etmiştir ki sadırlar yalnız 6 seneye çalışacak. Şimdi onun için biz dahi tam olarak tam içtenlikle iş yapmayacağız. Böyle kimseler takvadan yana olmalıdırlar. Ve Allah'ın korkusunu göre amel etmeleri der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde biat şu nokta üzerinde biat aldı ki dinleyeceğiz ve itaat edeceğiz. İster biz sevelim, ister sevmeyelim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim Allah-u Teala'nın itaatinden elini çekerse o Allah-u Teala'ya kıyamet gününde şöyle bir durumda görüşecek ki onun elinde bir delil dahi olmayacak. Ve bir özür dahi elinde olmayacak. Her kim bu durumda ölürse ki imama itaat etmemiş olursa o cahiliye ve sapıklık ölümü ile karşılaşmış olur. Onun için biz şanslıyız ki zamanın imamına ettik ve cahillere girmedik. Onlar zamanın imamını inkar ediyorlar. Fakat eğer bizim amellerimiz kabul ettikten sonra dahi cehalet amelleri olursa o zaman fiilen biz kendimizi bu biyetin dışına çıkarmış oluruz. Çıkarma gibi bir şeydir. Ve Allah-u Teala ve Resulünün itaatinden dışarı çıkmış oluruz. Onun için biyetten sonra kendi düşüncelerinizi uygun tutmak ve kamil itaat örneğini göstermek pek gereklidir. Zamanın imamı kendi biyetine girmekleri konusunda ne buyurmuştur? Onların sesi nasıl olmalı? Bir seferde kendisi dedi ki bizim cemaatimizde öyle bir kimse girer ki bizim talimatımızı kendisini desturul amel yapar ve kendi himmetine ve çabasına göre ona göre amel eder. Ancak her kim yalnız isim yazarak talimata göre amel etmezse unutmasın ki Allah-u Teala bu cemaati özel bir cemaat yapmaya karar vermiştir. Ve hiçbir insan ki bu aslında cemaat içindedir yalnız isim yazdırmakla cemaate giremez. Fiili durum eğer talimata göre değil ise yalnız isim yazdırarak cemaate girmek gibi bir şeydir. Ve aslında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki benim gözümde öyle bir zat cemaat içinde değildir. Diyor ki onun için nereye kadar olursa olsun kendi amelinizi öyle talimata görün. Verilen talimata göre ve o talimat şudur ki fitne sözünü söylemeyiniz. Şer yapmayınız. Sövmek üzerine, küfür üzerine sabrediniz. Başka birisine lağıv işleri de onlara mukabele yapmayın.
şöyle bir mukabele yapmayınız ki şimdi filan sadr oldu, görevli oldu, ben ona itaat etmeliyim yahut ben uzaklaştırırsam görevden ben itaat etmeyeceğim. Her kim mukabele yaparsa ona iyilik yapın. Günlük işlerde de dahi, kavgalarda dahi eğer bir yarışma olursa boş işlerde yine de sarf-ı nazar yapın. İyilik yapın. İyilikle karşılayın. Güzel konuşmanın en güzel örneğini ileri sürün. Güzel ahlak ile konuşun. Diliniz kolay olmalı. Her içtenlikle her buyruğa itaat edin ki Allah razı olsun. Ve düşman dahi öğrensin ki biat ettikten sonra şimdi artık bu eki gibi değildir. Duruşmalarda iyi doğru söyleyin. Bu cemaate girenin için gereklidir ki tam himmetle ve bütün kalple doğruya bağlı kalsın. Sonra Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bunlar çok yemin ediyorlar. Eğer sen emredersen biz şunu yapacağız ve bunu yapacağız. Emrederseniz ona göre amel etmiyorlar. Onun için Allah-u Teala dedi ki siz fazla yemin etmeyiniz. Çok büyük sözlerde bulunmayınız. Eğer maruf itaat ederseniz öyle itaat ki genel örfta itaat olarak kabul edilir. O zaman biz diyeceğiz ki siz de buyruğa göre amel ettiniz. Yoksa yalnız iddiadır sözle. Ve Allah-u Teala sizin amelinizi de bilir. Ve sizin kalplerinizin durumunu da bilir. Onun için genel itaat yalnız şudur ki Allah-u Teala'nın hakkını verin. Onun ibadetini süsleyerek yapın. Bugünlerde Ramazan'da dikkatinizi çekilmiştir. Onu cari tutun. Allah-u Teala'nın hükümlerine göre amel ederek onun kullarının hakkını dahi verin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi ve beyan ettiğim gibi her çeşit fitneden uzak durun. Her çeşit yaramazlık ve kavgadan uzak durun. Kendi ahlakınızı güzelleştirin. Öyle güzel ahlak olsun ki Ahmedi ve gayri Ahmedi arasında belli bir şekilde fark görülsün. Doğruluktan yana olun. Kısacası her çeşit iyilik yapmak gereklidir. Maruf itaatta ancak budur. Bunun emrini yapmıştır. Allah-u Teala buyruğunu vermiştir. Emretmiştir bunu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi aynısını buyurmuştur. Emretmiştir. Ve vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam dahi aynı istekte bulunmuştur cemaatin üyeleri için. Cemaatinin üyeleri için. Ve Ahmediye hilafeti dahi bunları yapmak için sizin dikkatinizi çekmektedir. Geçen 111 sene geçti. Bunlara dikkatinizi çekiliyor hilafet tarafından. Ve aynı şekilde dahi vardır ki kamil itaat gösterin yönetsel işlerde dahi, manevi işlerde dahi. Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh'ın yaptığı gibi. Ve bu kavgaya girmeyiniz. Bu maruf konuya giriyor mu, girmiyor mu? Evet, eğer Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna aleyhinde bir şey olursa o zaman kesinlikle gayri maruftur. Maruf değildir o. Onun için biz sözleşmeyi tekrarlıyoruz. Halifenin verdiği maruf karara bağlı kalmayı gerekli göreceğim. Bundan her çeşit, her insan kendi izah etmeye çalışmasın. Maruf ne demektir? Bu maruftur ve bu maruftur diye. Hazreti Halid bin Velid demedi ki savaş esnasında ordular karşı karşıya bulunduğu zaman Hazreti Halid bin Velid'in hikmeti ameli dahi çok faydalıydı Müslümanlar için. O zaman Hazreti Ömer'in buyruğu geldi. O gayri maruf idi demedi. Hayır. Aksine amel itaat ile Abu Ubeyda
Peygamber'in kumandasının altında bir genel asker olarak savaşmayı uygun gördü, bereketli gördü. Maruf ve gayri marufun işlerine, kavgalarına giren kimseler var ya, bu kimseler hakkında bir seferinde 1. Halife radıyallahu anh bir seferinde şöyle buyurdu: başka bir hata vardır, o da taat bil marufu anlamak konusundadır. Bizim maruf saymadığımız işlerde itaat yapmayın diyorlar. İnsanlar kendileri karar veriyorlar. Maruf görmüyoruz bunları, onun için itaat etmeyelim. Dedi ki bu kelime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için dahi geldi. Allah-u Teala dedi ki وَلَا يَاسِينَكَ فِي مَعْرُوفٍ kadınlar maruf işlerde sana itaatsizlik etmeyecekler. 1. Halife radıyallahu anh diyor ki şimdi böyle insanlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayıplarının dahi bir fihristi mi hazırladılar? Zaaflarının bir fihristi mi var ellerinde? Yani öyle bir fihrist mi yaptılar ki ondan anlaşılsın ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu işler maruftur ve bu el-iyazu billah gayri maruftur. Diyor ki böylece Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam dahi biat şartlarında taatlar marufta itaat diye yazmıştır. Bunda bir sır vardır. O da şudur, bu sır ki peygamber ve halifeleri Allah-u Teala'nın söylediklerine göre emrederler. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam nasıl ki bir seferinde bu kelimeyi böyle izah etti. Bu peygamber öyle şeyleri emreder ki akıl halif değil. Ve öyle işlerdenleri yasak ediyor ki akıl dahi onların yasak olduğunu beyan ediyor. Ve pak şeyleri haram diyor ve pak olmayanları haram kılıyor. Ve onun detaylarını Allah-u Teala bize Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiştir, açıklamıştır. Bütün emirler ve yasaklar, yapılması gereken ve uzak duran, yapılmaması işleri açıklamıştır. Her kim Allah ve onun Resulüne itaat ederse onlar felaha kavuşacaklar, necat bulacaklar, amel edenler. Onun için daima bu hatırınızda olmalı. Hilafet tarafından dahi Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olarak şeriat ve sünnete göre emirler veriliyor. Verilmeye devam edilecek bu emirler. Allah-u Teala buyurmuştur: eğer itaat ederseniz hidayete kavuşursunuz. Yoksa bundan ayrılarak necat yolu yoktur. Allah-u Teala yine der ki Allah-u Teala ve Resulüne itaat edenler ve iyi amel edenlerden Allah-u Teala'nın onlara hilafet vereceğini söz vermiştir. İyi ameller. Yalnız öyle kimselerin amelleri iyi değil ki yalnız kendi işlerini önde tutuyorlar. Kendilerine dikkat ediyorlar. Ve kendi ibadetlerini Allah için halis kılıyorlar. Ve her çeşit şirkten uzak duruyorlar. Zahiri şirk değil, istekler ve onların arkasına düşerek dini ikinci plana sokmak dahi şirktir. Şirk durumudur. Bunlar iyiliktir fakat Allah-u Teala dedi ki itaat gereklidir. Pek gereklidir. Onun için eğer hilafet sözünden vardır, onun feyzinden tam olarak istifade etmek istiyorsanız o zaman yalnız ibadetlerinizi korumanız lazım.
maddi istekleri dahi şirkten uzak tutmanız lazım. Halifeye kamil itaat etmeniz gereklidir. Yoksa isyankarlara sayılırsınız. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi aslında biatına çıkmış olursunuz. Allah-u Teala der ki müminlerin cemaati, hilafete bağlı kalanların cemaati, namazları ikame eden bir cemaat olur. Namazlara dikkat eden cemaat olur. Camileri doldururlar namaz için. Zekat verendir o cemaat. Kendi mallarınızı tezkiye ederler, pak ederler. Allah ve onun Resulünün, Allah'ın dini için mal özveride bulunan kimselerdir ve Allah-u Teala'nın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine mümkün olduğu kadar amel eden kimselerdir bu cemaat. Durum bu olursa o zaman Allah-u Teala böyle kullara merhamet eder. Allah-u Teala'nın merhametini cezbetmek için kendi durumlarınızı süslemeniz gerekir. Ve Allah-u Teala'nın merhameti bizi rahmaniyet ve rahimiyetin çadırına asa onun o kötü sonucuna ulaşacaktır. Onun için Allah-u Teala'nın lütfunu etmek için kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Ne derece kadar bizde itaat emri vardır. Nereye kadar biz itaat ediyoruz. Nereye kadar biz ibadetlerimizi süslüyoruz. Nereye kadar biz amel etmeye çalışıyoruz. Nereye kadar bizim itaat seviyelerimiz vardır. Bunları muhasebe etmemiz lazım. Biz kendimiz bunu muhasebe etmeliyiz. Şimdi ben Hz. Müslim Maud radıyallahu teala ile alakalı olarak bazı sözlerden bahsedeceğim. Kendisi beyan ettiği değişik zamanlarda nasıl cemaat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra öyle bir durum ile baş başa kaldı ki her birisini rahatsız ediyordu. Ve sonra hilafet onlara huzur verdi. Onlar daha sonra peygami yahut gayri-mubayyi olarak isimlendirildiler. Hilafetin biatinden çıktılar ve gayri-mubayyi olarak isimlendirildiler. Onların eskiden durumları nasıldı? Davranışı ve hilafet-i saniyenin seçiminden sonra davranışları nasıldı? Ne gibi düşünceleri vardı ve daha sonra düşman Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra nasıl memnun idi? Fakat birinci halife radıyallahu anh'ın halife seçilmesinden sonra nasıl izhar ettiler ve birinci halifenin vefatından sonra Ahmediye muhalifleri başka bir umide girdiler. Şimdi cemaat paramparça olacak. Fakat yine Allah-u Teala müminlerin cemaatini korudu ve nasıl korku durumunu emniyet durumuna dönüştürdü. Bu tarihsel bazı referanslardır. Gençlerin imanının kuvvetlendirilmesi için gereklidir. Sizin önünüze koymak istiyorum. Ve şu gaye için dahi gereklidir ki her birisi tarihten biraz az da olsa bilgi edinmesi gerekir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Müslümanın durumu nasıldı? Kendi vefatı zamanında onu beyan ederek Hz. Müslim Maud 2. Halife radıyallahu anh beyan etti ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı zamanında dahi bizim durumumuz aynen böyleydi. Diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı zamanında cemaatin zihinsel durumu aynen öyleydi. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatında eshabların durumu nasılsa hep şunu düşünüyorduk ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam daha vefat edemez. Neticesi şuydu, bir saniye için dahi bizim kalbimizde öyle bir düşünce doğmadı ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve ölünce
ne olacak? Diyor ki ben o zaman küçük değildim. Gençlik yaşıma gelmiştim. Ben konuları yazıyordum, makaleler. Ben bir derginin müdürüydüm. Fakat Allah adına yemin ediyorum ki asla bir dakika için, bir saniye için dahi benim kalbime bu düşünce gelmedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefat edecek. Halbuki son günlerde mutevatir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu gibi ilhamlar iniyordu ki vefatını bildiriyorlardı. Ve son günlerde bunlar çok da çoğaldılar. Fakat buna rağmen ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gibi ilhamlar vardı, kendisine indirildi. Ve buna rağmen ki bazı ilhamlar ve keşiflerde vefat ve yıl dahi beyan ediliyordu. Şu senede vefat edecek diye. Ve biz Al-Vasiyat'ta biz okuyorduk. Buna rağmen düşünüyorduk ki bunlar belki bundan 200 sene sonra tamamlanacak. Onun için hiç aklımıza gelmiyordu ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefat edince ne olacak? Bizim durumumuz öyleydi ki biz zannediyorduk ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizim önümüzde ölemez. Onun için gerçekten vefat edince bizim için onu kabul etmek zor idi ki kendisi vefat etmiştir diye. Diyor ki ben iyi hatırlıyorum, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra kendisine gusül yaptırarak kefene kondu. Böyle zamanlarda bazen rüzgar ile insanı bir şey çarşafının sarsıldığını biz gördük. Bazı kimseler diyorlardı ki biz kefenin sarsıldığını görüyoruz, hareket ettiğini görüyoruz. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın naaşı Kadiyan'a getirilince bağda bir bahçede bir evde konuldu. 8-9 arasında bir saat olacak. Bunu beyan ettikten sonra vefattan sonra durum böyleydi. Diyor ki biz Kadiyan'a geldik. Geldik. 8-9 saat arasında zaman olacak. Hacı Kemaluddin bağa geldi, bustana ve beni ayrıca çekti ve dedi ki Mia sen düşündün mü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra ne olacak? Ben dedim ki mutlaka bir şey olmalı fakat ne olsun bunun hakkında ben bir şey diyemem. Dedi ki bence hepimiz Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'un eli üzerinde biat etmeyiz. Diyor ki o zaman yaş bakımından dahi ve benim mutalam, ben çok mutala ediyordum fakat yine az idi benim mutalam. Ben dedim ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hiçbir yerde yazmamıştır ki kendisinden sonra başka birisine itaat edelim. Onun için Hz. Mevlevi Bey'e biz niye beyat edelim? Diyor ki Al-Vasiyat'ta böyle bir zikir vardı. Fakat o zaman benim zihnim ona gitmedi. Sonra diyor ki bunun üzerine benimle tartışmaya başladı. Ve dedi ki eğer şu anda bir insan eli üzerinde biat edilmezse bizim cemaatimiz helak olacak. Sonra dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra dahi aynısı oldu. Kavim Hazreti Ebu Bakir'in eli üzerinde biat ettiler. Bu çok önemlidir. O zaman Hoca Bey diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra Ebu Bakir'in eli üzerinde bütün kavim biat etti ve halife olarak kabul ettiler kendisini. Onun için bizim dahi bir insanın eli üzerinde biat etmemiz lazım. Bu yer için Hz. Mevlevi Bey'den başka bir uygun başka bir zat yoktu cemaatimizde. Sonra diyor ki Mevlevi Muhammed Ali Bey içinin düşüncesi dahi aynen böyleydi. Hoca Bey dedi ki ikinci halife hazretlerine Mevlevi Muhammed Ali Bey'in düşüncesi dahi aynen böyledir. O diyor ki bütün cemaat Hz. Mevlana Nuruddin'e biat etmeli. Sonunda cemaat muttafik olarak hem fikir olarak Hz. Mevlana Nuruddin birinci halife hazretlerine rica ettiler ki biat alın. Ondan bütün herkes cemaata tanıdı bu standa ve Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh birinci halife konuşma yaptı. Dedi ki ben imam olmak asla arzum yoktur. Başka birisine biat edilsin diyorum.
Diyor ki bu konuda benim adımı söyledi. Bizim dedem Mir Nasır Nawab'ın ismini söyledi. Sonra bizim eniştemiz Hazreti Muhammed Ali Han'ın bazı diğer kimselerin isimlerini söyledi. Fakat hepimiz muttafik olarak arz ettik ki bu hilafetin işi siz uygunsunuz. Herkes kendi eli üzerinde biat etti. Hatta bazı rivayetlere göre Hoca Bey bir ilan dahi bastırdı. Risala Al-Vesiyet'e göre bizim vacibul itaat bir halife seçmemiz lazım. Ve onun için Hz. Mevlana Nuruddin 1. halifenin ismini önerdiydi. Kısacası onun düşüncesiydi, insanların düşüncesi ve durumdan dolayı kendi gayelerini belki tamamlamak için olabilir. Onlar Hz. Halifetul Mesih Evvel radıyallahu anh'ın eli üzerinde biat ettiler. Mevlana Nuruddin'in eli üzerinde. Fakat kalpte halifenin itaatin ruhu yoktu onlarda. Ve kalplerinde başka bir şey vardı. Onun için bu plan kuruyorlardı ki nasıl hilafet yerine encemen daha üstün tutulsun ve bütün yetki encemen vasıtasıyla kendi eline geçirmek istiyorlardı. Bu da onların düşüncesiydi. Bunların bu niyetinden bahsederek Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki daha biati 1. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh biati üzerinde 15 gün daha geçmişti. Bir gün Mevlevi Muhammed Ali benimle görüştü ve dedi ki Miyan Bey siz düşündünüz mü bizim cemaatimiz nasıl yürüyecek? Dedim ki daha fazla düşünmeye ne gerek var? Biz Hz. Mevlana Nuruddin'e biat ettik. Dedi ki o da pir ve mürit olmak gibi bir şeydir. Bu cemaatin nizamı nasıl yürüyecek? Dedim ki bence bu şimdi artık düşünülmeye değer değil. Çünkü biz bir adamın birisinin eli üzerinde biat ettik. Bunu iyi anlayabilir o. Ki nasıl cemaati nasıl yürütmeli. Bizim araya girmeye ne gerek vardır? Bunun üzerine sessiz kaldı. Fakat dedi ki bu düşünülmeye değerdir. Teselli bulamadım. Bundan sonra onların iç durumları öğreniliyor. Belli oluyor. Kalp durumu belli oluyor onların. Hz. Halifetul Mesih Evvel radıyallahu anh'ın biati dahi belli bir gaye için yapılmıştır. Kalpten değil. Onun için kalplerin emniyeti, huzuru dahi bozuldu. Allah-u Teala'nın sözü vardır. Hilafete biati ile emniyet duruma dönüştürecek. O onlarda olamadı. İtaat, kamil itaat de kalmak istemiyorlardı. Ve bu manevi nizamı dahi maddi nizam gibi yürütmek istiyorlardı. Ve sonra neticesini dahi gördüler. Yani isimmen kaldılar birkaç ya belki birkaç yüz olabilir. Ve birkaç kişi dememiz lazım. Yeni nizama göre onlarla var olan birlikte olanlar birkaç kişidir. Ve hilafetin altındaki cemaat Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi dünyanın 212 ülkesinde mevcuttur. Sonra şunu beyan ederek bir düşman Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı üzerinde cemaatin istikbali konusunda nasıl düşünüyordu? Hz. Müslim Maud radıyallahu anh şöyle diyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat edince genellikle düşünülüyordu ki şimdi bu cemaat berbat olacak. Ve düşman mutluydu. Şimdi artık para kimse gönderecek
ve cemaatin ilerlemesi duracak. Çünkü Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için insanlar çanda veriyorlardı. Ancak insanlar 1-2 sene sonra gördüler ki cemaatin üyeler bakımından dahi çoğaldı. Özveri dahi bakımından çoğaldı. Ve dinin işaati bakımından dahi çoğalmıştır. Onlar yeni bir şeyi ortaya çıkardılar. Aslında Mevlana Nuruddin cemaate büyük bir alimdir. Ve cemaatin büyük ellemesi ona bağlıdır. Ve Mirza Bey'in hayatında dahi bütün işler Mevlevi Bey yapıyordu. Zahirde Mirza Bey'in adı vardı. Hatta diyor ki bazı zahiri mollalar, zahire bakanlar Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında dahi diyorlardı. Bu cemaat Mevlevi Nuruddin yürütüyor bu cemaati. Allah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vatanından sonra gördüler ki Mevlevi'nin zamanında bu cemaat eskisinden daha fazla ilerliyor. İkinci mollaların taifesi kendi sözünü dönüştürdüler ve dediler ki mutlu oldular ve dediler ki biz demedik mi bütün işle Mevlevi Nuruddin yürütüyor. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bir fark olmadı. Bir değişiklik olmadı ve Hazreti Mevlana Nuruddin sabah yüzüyle cemaati yürüyor. Bir molladan bahsederek Müslim diyor ki Gujarat'ın arkadaşları bana anlattılar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat edince aile hadis bir molla bana dedi ki şimdi siz yakalandınız. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki nebüvvetten sonra hilafet oluyor. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam peygamberdir. Gayri şer'i Resulullah'a tabi olarak fakat onun peygamber olduğunu söylüyorsunuz. Nebüvvetten sonra mutlaka hilafet olur. Ve sizde artık hilafet olmayacak. Siz İngilizce bilen kimselersiniz. Onun için hilafete gitmeyeceksiniz. O diyorlar ki ikinci gün telgraf geldi. O zaman telgraf vardı. Posta vasıtasıyla telgraf geliyordu bugünlerde. Şimdi bir saniyede buradan bilgi internet vasıtasıyla dünyaya ulaşıyor. Telefon vasıtasıyla fakat o devirde telgraf nizamı vardı ve telgraf bazen 2-3 gün sonra ulaşıyordu. Diyor ki ertesi gün telgraf geldi ve dediler ki cemaatte Hz. Mevlana Nuruddin'e biat ettiler ve onu kendilerini halife seçtiler. Amidiler o Molla'ya anlattılar. Dedi ki Nuruddin çok bilgili ki zattır. Onun için o cemaatte hilafet kurmuştur. Eğer ondan sonra hilafet olursa o zaman bakacağız. Sonra diyor ki Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh vefat edince dedi ki o zaman başkaydı durum. Şimdi birisi halife olursa o zaman bakacağız. Diyor ki ertesi gün telgraf geldi. Cemaat benim hakkımda biat etmiştir benim elim üzerinde. Dedi ki mollalar çok tuhaf insanlardır. Siz bilinmiyorsunuz. Yine inanmadı kendisi. Şimdi dahi aynısını söylüyorlar ve onun yüzünden haset ateşi müstakil onlarda vardır. Daha önce de söylediğim gibi bazen daha ve hilafet 5. halifet zamanında bir Molla Bey dedi ki ben her şeyi gördüm bütün manzarayı. Görülüyor ki Allah-u Teala'nın fiili şehadeti sizinle beraberdir. Sizinden yanadır. Fakat bu mucize görünce dahi inanacak yere haset ve muhalefet ve buğuzda inata ilerliyorlar. Kısacası Allah-u Teala hilafete bağlı olan cemaati ilerletiyor. Cemaat yayılıyor bütün dünya ve uzak ülkelerde dahi hilafet ile vefa vardır onlarda ve çoğalıyorlar bu konuda. Allah-u Teala hilafet ve cemaatini kalanlara yol dahi gösteriyor ve onlara hilafete dahi getiriyor. Nasıl getiriyor? Onun 1-2 örneğini ileri süreceğim. Bir molla dediydi Allah-u Teala'nın fiili şehadeti sizden yanadır.
Allah-u Teala'nın fiili şehadetin bir örneği şudur ve bu gaye içindir bu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek onun kölesi biziz ve asıl talimat Allah-u Teala'nın talimatını biz dünyaya yayıyoruz. Bir uzak bir vardır Gini Bissau. Oranın bir yaşlı bir bayandır. Diyor ki bir gün ben rüya gördüm. Bizim muballik ona bir kitap veriyor. Misyoner. Ve diyor ki senin rızan bu kitaptadır. Rüyada diyor ki ben kitabı açıyorum rüyada. Onda bir resim vardır. Ben soruyorum ki bu kimdir? Muballige. O diyor ki bu Halifatul Mesih'tir. Allah-u Teala onu seçmiştir şimdi. Ertesi gün o bayan bizim misyonumuza geldi. Misyoner ona dedi ki muballik dedi ki senin bir yoruma tabi değil bir rüya. Allah-u Teala sana yol göstermiştir. O bayan dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben bundan böyle Ahmediyim. Ve gerçekten Ahmedilerin halifesini Allah kuruyor. Bu var olan hilafet Allah Teala tarafındandır. Hemen biat etti. Biat ettikten sonra bütün cemaat programlarına buluyor. Ve elinden geldiğince para dahi veriyor, çanda veriyor ve çok cesur bir şekilde tebliğ dahi yapıyor. Ve insanlar anlatıyor ki nasıl Allah-u Teala ona yol gösterdi kendisi. Aynı şekilde Mısırlı bir dost da diyor ki ben MTA'de sizin hutbelerinizi görünce çok kötülüklere katlanmıştım. Kavgacı birisiydim. MTA'de hutbelerinizi görerek ben dine benim dikkatimi çekildi ve ondan sonra ben söz verdim ki Ahmedi olacağım. Çünkü hilafet budur ve bize yol gösteriyor doğru bir şekilde. Aynı şekilde birçok örnek vardır. Nasıl Allah-u Teala değişik zamanlarda, değişik yerlerde, değişik ülkelerde insanlara yol gösteriyor. Kamerun adlı Merve adlı şehrinde oradaki murabbi diyor ki MTA görenler MTA Afrika başladığı zamandan beri insanlar onu çok görüyorlar. Orada özellikle hutbeleri mutlaka dinliyorlar. Ve hutbeleri dinledikten sonra bir değişiklik oluyor onlarda ve cemaate yöneliyorlar. Ahmedilerin imanları daha da kuvvetleniyor. Ve çaba sarf ediyorlar. Hilafete bağlı tutalım diye. Kamil itaat örnekleri gösterelim diyorlar. Her neyse bu hilafete alaka ve sevgi Allah-u Teala'nın yarattığı şeydir. Ve Ahmediye hilafete bu sevgi kaldıkça korku durumu dahi emniyete dönüşmeye devam edecek. Allah-u Teala onlara huzur vermeye devam edecek. Huzur vermeye. Dik yerlere ben gidiyorum. Turlar esnasında mektuplar dahi geliyor. Nasıl onlar Ahmediye cemaatine girdikten sonra Allah-u Teala onlara hilafet alaka kurmalarını nasıl ve nasıl onların durumları eskiden çok zor durumdaydılar. Onlara nasıl huzur verdi Allah-u Teala. Hilafete bağlı kalanlar var ya, Allah-u Teala ve onun Resulünün buyruklarına göre emir edenler var ya, kendi namazlarını koruyanlar var ya, tezkiye-i nefs edenler ve mallarını pak etmeye devam edenler var ya, itaate yüksek örnekler gösterenler var ya, onlar inşallah Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olacaklardır. Onun için Hilafet-i Ahmediye vasıtasıyla dünya şimdi ümmeti vahide olmanın bir manzarasını görecektir. Ve o olmadan olamaz. Onun için bunu elde etmek için Allah-u Teala'nın lütuflarını daimi olarak elde etmek için cemaat üyeleri aramızdan her biri daima dua etmeliyiz ki Allah-u Teala bu feyzi daima bizim aramızda cari tutsun. Dualar ve Allah-u Teala'nın lütfu
ile biz bütün dünya insanlarını Müslüman yapan olalım. Ümmeti vahide yapan olalım. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağının altına getirenler olsun. Allah-u Teala hepimize onu nasip eylesin. Amin. Geçen gün hutbemde, burada caminin açılışı ile ilgili hutbede ben bir şey zikretmeyi unuttum. Bu caminin temeli atılınca ben Kanada yolculuk esnasındaydım. Şayet belki gidiyordum. Tarih benim yola gitmemden sonraki gün idi. Benden bir kerpiç aldılar dua ettikten sonra ve 10 Ekim 2016 senesinde bunun atıldı dualarla. Osman Çini Bey bunun temelini attıydı. Bu caminin temeliyle bu yapım dahi başladıydı. Bu caminin temelini Hazreti Allame Osman Çini merhum radıyallahu anh'ın eliyle konduydu temel taşı. Böylece diyebiliriz ki Yüce Allah-u Teala'nın lütfuyla Çinli kavmin dahi bunda bir payı vardır. Onun için dua etmemiz lazım ki Allah-u Teala Çin'de dahi İslamiyet cald yaymamızı bize nasip eylesin. Osman Bey'in çok isteği vardı. İstiyordu ki Çin'de dahi gerçek İslamiyet'in mesajı ulaşsın. Şimdi onların derecelerinin yükseltilmesi için dua etmemiz lazım. Orada Çin'de dahi ve dünyanın her ülkesinde dahi Ahmediye gerçek İslam'ın yayılması için dahi çok dua etmemiz lazım. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر